everyone. Today we are blessed to hear the testimony of faith and love with the intercession of Saint Gerard Majella, the patron saint of expectant mothers and those longing to conceive. Let us now hear the story of Mr. and Mrs. Arce. Good morning po. Morning. We see that you have a very beautiful relationship. So, we would like to know po how you met and how you started. Kuan, nagkita kami, iton, ibang neighbor man kami. Love thy neighbor. Magsapit la ta an balay liwat nga ta. Magallanes, dingding lang an pagitan. Oy, pero an time nga, ay, pag-graduate niya, bagat lumakat man niya Manila. Pagbalik niya, pagbalik niya, iton, amo na ito, baga nagkumita na kaiya, tapos, dito na lang tikang, sugad iton la. Sugad la ito. Kay paglakat ko, bata pa man gud hiya. Oo. Tapos pagbalik niya, college na ako. Naglakat na ako ha Manila, nagtrabaho. Fourth year college. Red string period. Oo. Eh, baga naiha pa kami doon. 8 years. 8 years kami nga uyab-uyab, uyab-uyab. Bagat waray la, waray la, bagat upod-upod each other. So, tas nadiri man la it anak kung pag-ano kaiya. Nadiri. Nga, gintawag ako nga traidor kay neighbor man. Siyempre, baga neighbor, tapos dako ba yan namon age gap? 10 years. Traidor ko na ako, traidor. So, amo ito nga, bagat waray, waray, waray la, pero bagan tigda na la adto pagka, di ba nasakit ka, Totoy? Amoebiasis ba? Tapos amoebiasis nga. Tapos bagat 50-50 na gud, baga, waray na. Nagsiring amon na nga, "Uy, maiha na kuno kamo pagpakasal kay bangin kun ano, so, wala ba, damo la, damo nga, kuan." Pero naiha pa before, nag 1 year pa bago kami mag-decide nga magpapakasal kami. So, can you still recall po, when was the day that you got married? January 27, 2007. So, may kuan ko la adto hiya, 30th birthday. Iya birthday, amo ta amo na anniversary. Amo na pagpakasal. Oo. So, you will really remember po it. Oh, diri pwede makalimtan. Oo. Kumbaga, sa nag-asawa na kami, syempre, expected dito, magkaanak kamo. Magkaanak. Pero bagan first year namon, okay la. Okay la, sige la, okay la. Pagka second year, bagat natikang na kami pag-question na, sige, hala, ano ba ini? Ba't may diferensya aton? Iton, ano, mapa-check up kita. Bagat nagpiplinano la kami magpa-check up, pero bagat mga hesitant kami, ako, hesitant, kaya hesitant kay kun ano it resulta, basi nga, ba ini it may diferensya, or di ngani, ako la it may diferensya, ayaw kita hito. Pero, before pa, hi Father Oming, nagsisiniring na ito, baga nakakabati kami hito kan Father Oming nga, may-ada niya mga kilala, nga waray anak, tapos, iton, gintatagan niya novena prayer ni Saint Gerard, papag-novena niya. Tapos, na-timing nga hi Father Oming, nasa ha Redemptorist Baclaran. Baclaran, oo. Redemptorist Baclaran. Tapos, one time nga, an amon grupo, an Redemptorist. Oh, nagkasarabot tira, sarabot kami, pasyadahon nga to hi Father Oming. Bakasyon kami Manila. Oo. Adto kami Oming. Tapos, sumiring ako iya nga, sige daw, pagkadto niyo, pagkita niyo ni Father Oming, sige nga, iton, aruhan ko an novena, ma-try kita, bangin la ba. Sugad la iton. Gintagan pa niya hin duha nga prayer booklet ni Father Oming. Tawag hiya niya, iya sakristan mayor didto ha Baclaran, nga, kuan, kana, kumuha ka nga ng dalawang ano doon, prayer ni Saint Gerard, ibigay mo sa kanya, yung naka-blessing na. Gindara ko ito nga niya Tacloban. Dara-dara ko. Oo, tapos ginhatag pa iya. Siring ko nga, anya kan, magnobena kuno kita, 9 days nobena sa dinhi. Timing adto. Nagnobena kami ito dayon. Paghatag February, baka mo, ano kamo tulo Magpipistahan kuan. Tapos ng pistahan. Aw, magpipistahan kuan. Kay pag-abot na. Di, in pistahan. Kuan, Bianji. Pag-abot na. Ay, tama. Oo, February. February. Tama, February. Dito kasi han prayer book, naka-state kasi didto kun when ka mag-start han pagnovena, tapos may-ada didto specific prayer for expectant mothers or an nangangaro ka pala nga magkaanak kamo. Amo gud, tapos may novena man, day 1, day 2, up to day 9. Sunod-sunod la ito namon pangadi. Oo. Tapos, may-ada, ginkuan kan, ginbasa ko la tanan from the end to end dito nga prayer book kay baga damo la ay gadi, aw, manipis na iya, pero damo la ay an imo mababasa. Tapos, February adto. Pagka March, nakasabot ako nga waray na ako abta. Oo, tapos nasiring ako, "Hala, ano daw ini?" Ba, ambot, diri la ak maaram bangin iton, diri la ak maaram bangin layagan la ba. Tas nagpa-check up ako. Tapos pagpa-check up ko, nasiring an doktor nga, "Iton, ma'am, waray kuno heartbeat kuno." Baga, "Kay ano ka kuno pakasiring nimo nga buod?" Kasiring ko kay, "Waray na ako abta." Nasiring niya, "Aw, sige, iton, mapa-ultrasound kuno kita kay bangin." Aw, diri kuno nababatian kay chubby-chubby man ako. Adto nga time, chubby pa ako. Aw, asa pa lagi hapyan, ha? Oo. Diri kuno nababatian an heartbeat. So, kailangan ko magpa-transvi. Tas siring ko la, bangin liwat diri ada ini, diri kuan la ba, akon la ba hunahuna. Pero pagpa-transvi ko, amo na adto. Positive gud talaga, burod na ako. So, amo na adto, bagat para ha akon, ginpamatian dayon an amon pangadi. Oo, so, amo la iton ngada han kuan, iton nagpakasabot ko nga burod na ako. Nangangadi ako every night. May-ada kasi didto mga kuan na, amo ini para expectant mothers na. Hangtod ngada pag-anak ko, dara-dara ko la gihap ito nga prayer book, nakadto ako labor room, nakadila room man akon ulunan. Hasta ngadto ako ha delivery room. Dara-dara ko tiya permi nga prayer book. Tapos kahuman namon, an akon kuan, after nag-1 year ini, nakasabot na ako, pero waray na ako abta. Pero nagpapadayon la kadto pagpinangadi every night. May-ada kadto permi. Tapos, nakasabot ako liwat na, ala, pag-one hadi, nakasabot la ito nga burod na liwat ako. Sige, ano ba ini? Pero nag-pray ako liwat nga, okay, sana lalaki na ini kay diri na ako mag-aanak. Tapos, amo gihapon. Naging sumapay na la. Pagpa-ultrasound ko, lalaki. So, amo, pasalamat gihapon kami ito nga napamatian ba an amon pangadi. So, you consider that po as the miracle of Saint Gerard? Oo, gad. And how are your children now po? Okay man nira. How has this miracle changed your life and, of course, your relationship as a couple? Oo. Mahuruhugot. Oo. Mahuruhugot an amon kuan nga stronger, duha, oo. Na may-ada kami duha nga ginhatagan kuan ni Saint Gerard. Salamat kami nga. Oo. Bisan nga ano sa pa, ito na, nakita ko talaga ito nga akon time han akon pagburod, ngada han akon panganak, bisan ngada han pag-anak an ini nga akon lalakihay, kay 1 month pa la ito na, na-admit ito iya, kay nag-pneumonia. Sus, an akon pagpinangadi, duro-duro, Ginoo ko. Tapos, ito iya nga, ano, ito nga booklet. Kasi, an yakan ito ni Father Omi, once nga may-ada nimo sangkay or kuan nga, Oo. ano, ighatag liwat. Ighatag. May-ada ako Knights of the Altar nga akon member ha Redemptorista, GC Barido. Nga dida may kuan, pagmangita hin Holy Infant, ito ira balay. Ano may-ada, kuan. Waray ka pira, mga 5 years, o kung 5 years, waray magkaanak. Ginpahuram ko ito nga. Ano usa, kay duha man ato. Ginpahuram ko ito nga usa. Waray ngani mag- Oo, kuan, pira la ka months. Nagburod. Nakatulo lugod hira hin anak. Duha kasi adto, duha la kasi adto. Usa la nga nakadi akon, ginhatag ko tan akon sangkay dinhi, ha. Waray nagkauli pa. Dinhi la gihap. Kuan, waray, retrieve ni Father Omi, waray nagkauli akon. Nagkaanak liwat adto hira. Oo, ginngaranan ngani gihapon niya Gerard kay lalaki, ginngaranan kay gusto gihapon adto nira may-ada na hira anak, duha, pero gusto pa nira magkaanak pa hira hin usa. Waray na, nawara kasi, nagpakiana ko ha iya han prayer book, ta kay nag-Yolanda man. So, waray. Waray na kami tigkita nga amon prayer book. Waray na. Tikang adto, waray na la pa ko nakita. Ada na la ko ha kuan, ha Redemptorist, di ba may-ada dida kuan. Amo na la akon ginkukuha, babasa kon nakadto kami. What will be your message? Di na, ikaw na. Pasalamat gid ako nga iya kami ginbuligan, makahimo o kuan kami han amon, makabug-os kami han pamilya. Kay kon diri pinaagi han prayer para kan kuan, Saint Gerard, diri pala namon pag-asawa. Diri mabubug-os. Tungod han booklet, an prayer nga ginhatag ni Father Oming. Ngada namon pagnobena. Ngada namon pagnobena, may ito nga. Thankful gud kami duro. Thankful and blessed kay it iba, diri la kita maaram, diri gintatagan, di ba, sir, dito. So, blessed kami and thankful. Ako, basta ko nakita hin mag-asawa nga maiha na waray anak, pirmi gud kita nasiring nga, "Day, pagnobena daw." So, gani, bangin la, bangin la pangaro, pag-inyupod. Singko, pwede i-try la. Kay may-ada ngani ako, kuan, patod nga may-ada na hira anak. Pero didto hira nag-asawa, Thailand, didto hira ginkasal, didto hira nagkaanak hin siyahan nira nga anak. Pero pag-aabot hin 100 days, didto ha Thailand, an kuan, an bata namamatay. Duha nga anak nira namatay ha Thailand. Namatay hiya. Tapos, pag ikaduha niya nga anak na liwat, amo la gihapon, pag-abot hin 100 days, namatay gihapon. Tapos, pag dadad-an ngadto hospital, baga hin waray, an kuan da ha ira, sudden death gud la. Waray pa, hindi gud ba? Waray. Salit pag nasiring kami nga uli ngadi, uli, tapos pag kuan, pag-try kong pagnovena kan Saint Gerard. Nakada hira Redemptorist, may-ada la nira padi nga nakuan nira. Diri la ako nakilala kon hin-o adto. Basta, gintagan la it hira, ginpapagnovena hira. Baga, nakag-anak hira, lalaki. Hasta yana, dako na an bata, nasundan pa hin duha. Oo, an bata, dako na gihapon. Gerard gihapon ngaran ni kuan, ano? Oo, Dimeo, an akon umangkon, oo, Dimeo Gerard gihap adto. So, at ako ni, usually talaga ginsisiring ito, basta ako, kuan, pagnovena, so, para, sige, gin-iistorya ko ito, permi it akon, kuan, sa, it akon iba nga sangkay, amo, maaram na gihapon ito hira kon paano kami nagkaanak, sa dito, tungod nga nagnovena kami. Dito ito mga limtan nam kay. Oo, amo ito, permi. Permi ako nasiring ito. Kumbaga, kuan, adto nga, pagkadto ko ha Baclaran, blessing in disguise nga la adto nga, an amon grupo dinhi nga nagkadto kan Father Oming. Tas pag-abot kan Father Oming, nagkaistorya kami didto. Amo la adto. At salamat gud hin duro nga natagan ak hito nga kuan, hito nga prayer. Their story reminds us that faith and surrender to God can bring blessings greater than what we can imagine. With the intercession of Saint Gerard Majella, may all couples longing to have a child have faith and trust in God's timing. Thank you, and may God bless us all. Gift to us to last of a humble servant born in Muro. A life of test and poverty never broke your heart to believe in the miracles of God. Grazie, San Gerardo. Doors were shut for you, a window paved the way to let go of a heart that seeks for Jesus.